Halo, assalamualaikum. Nah, hari ini saya mau buat sambal terong balado yang pasti rasanya tuh mantul banget. Apalagi kalau kalian suka makan yang pedes-pedes. Nah, ini cocok banget kalian buat. Nah, kita makan pakai nasi hangat aja kayak gini. Aduh, rasanya udah mantul banget. Nah, buat yang mau tahu cara bikinnya kayak gimana, nonton terus video ini sampai habis ya. Ada 3 buah tomat, bawang bombay, daun jeruk 2 lembar, terasi secukupnya, 4 siung bawang putih, 5 siung bawang merah, cabai rawit secukupnya, cabai besar atau cabai merah saya pakai 3, terus ini ada micin secukupnya, garam secukupnya, gula pasir 1 sendok teh,
Nah, ini dia sambal terong baladonya udah jadi. Jangan lupa untuk like video ini, tekan tombol subscribe-nya yang belum subscribe. Terima kasih.